Namtokengama, it's Miss Tenny. Ia video-o da·al an·ching nina Japan ma India. So in this video today, let's watch Japan versus India. Japan aro India-de indakpile dingtanggrika. Opposite-niba opposite. Skanggipa ian safety ba jajrengani aro kenani gri. Beben Japan-de a·gilsak gimikko ge·sa develop ong·begipa a·song. Ga·sua ine aganoba mamung gualani dongja. Ga·suade ga·subebea, infrastructure, technology, namen develop-de ong·a. Indioba, most importantly, Japan-de bilongen safe ong·a. Tokyo-de namen me·chikrangna aro bi·sarangna kenani dongja. Me·chik, bi·sa, bosturangba namen safe ong·a. Je somoioba ong·katangna man·aia, saksan taxi-rangba ra·angna man·aia, saksan bus-rang, train-rangoba re·angna man·aia. Bi·sarangba bilsi 6 ong·jokode, class 1 ong·jokode, saksan saksan skulchi re·angna man·aia. Class 1-ode bisongde skulo rule donga, an·tangtang re·na nanga. Unosa bi·sarangara namen independent ong·gen ine bisongde bebe ra·a. Cycle-rangoba re·na on·ja, skulchide bike-rangoba re·na on·ja, gariba salna man·ja, city dal·a, indiomangba na·a nikaigen, train-rangoba bi·sa, bilsi 6-ni bi·sa, saksan saksan re·angaenga. Aiao inmanpil angade re·bachengode, aiao ia bi·sara brangengjokma, saksan maina re·enga, inerang chanchia, skangba bi·sa bilsi indita chona bi·sako saksan re·angako nikrikora. Bosturang gimagenchimoba, na·a bus-rango, taxi-rango, ba restaurant-rango, ba public park-rango mangba, nang·ni wallet, bag dakgiparangko gualbagenchim ong·omangba, uko man·pilaia. Bang·a salon an·tangba anga an·tangni wallet tangka gnangan, banoba ga·akerang gimataha. Indioba sambabatgipa police station-ona re·anggenchim ong·ode, unon saoba return ka·emingna donangaha ine nikaigen. Angni ripengrangba train-rango an·tangtangni dam rakgipa camera-rangko, phone-rangkoba galjok. Indioba uan man·pilaia. Sa angni dal·batgipa demechik an·tangni phone-ko, iPhone-ko bus-o gualaha, public bus-o. Nokona sokosa gisik ra·jok, aia angni phone-de bus-on ga·rikahako ineming. Station office dakgipaona phone ka·emna aganataia, indakgipa somoio, indakgipa bus number-ko chinga gadoahachim, uno chingade phone-ko galahakon ineming. Unon bik daken bisongan, ho·e, donga, ino phone indakgipa, indakgipa rong, indakgipa number inemingna uan on·atpilna man·aia. Bang·a somoion chingade gualgimin bosturangkoba man·pilaia. Gnigipara rongtalani ba cleanliness. Japan-de namen rongtala, ukode na·a jechiba re·angbo rongtale donganiko bisongde number 1 priority dake jakkala. Jabol galja manderang, jebasi an·tangtangni jabolrangko ramarango, garirangoni galramramgipa maming dakeba dongja. Rama re·angbo, na·a bajarchiba re·angbo, je dokanchiba re·angbo, park-chiba re·angbo, maming jabol dongja. Galanirangba, jabol galanirangnaba Tokyo-ode tangka nanga. Na·a bostu dal·arangkoba jebasi galna man·ja, tangka on·e on·esa galna nanga. Aro nang·ni bostu jabolkoba so·aniko dingtang, jekon so·na man·gen dingtang salo collect ka·gen, aro jerangkon so·na man·ja, plastic-ni bostu uandakgiparangko dingtang salo collect ka·gen. Tangka nanga bostu galnaba, uni gimin jebasi galna man·ja. Inode chingade free on·na jotton ka·a. O, angade TV gitcham dongachim, uko saoba ra·anggenma free-o inerang chingade on·galgale gala. Indiba ra·gipaan dongja, maina bisongba jajrengna nanggen, ja·mano anga gital TV ra·na nangjokode iko da·o galnaba angade tangka on·na nanggen. Uni gimin free-ni bosturangko on·oba ra·gipaan basakgipade dongja. On·e galnan tangka on·esa collect ka·na man·aia. Maming saloba a·palo gangipa jutako nokningo ganja. Uni guest-rangna re·bagipa, noko rona re·bagiparangba gimikan indoor shoes ba nokningo gangipa jutarang donga. Office workers-rangnaba gimiknan indoor shoes donga. Gacholon jutani shelf donggen, unosa bi·sarangba juta okeming, aro gital jutako jekon noko mangmang gana, nokningo mangmang gana, uandakgipako ganna nanga. Park-rangoba inode dustbin dongja. Maina inode bebe ra·a, nang·ni jabol, nang·ni responsibility. Your trash, your responsibility. Uni gimin park-chi na·a cha·anirangko, bi·sarangko cha·dilgenchimoba, plastic-ko name kae, galanikode nokona ra·bae galna nanga. Number 3, gittamgipara somoi gita gimikkon dakani. Punctuality. Japan-kode bilongen a·gilsak gimikkon mingsinga, gimikkon somoi gita ong·a, aro gimikan somoi gita dakna nanga. Inode bus-rangba, taxi-rangba, train-rangba, office-rangba gimikan je bajio kuligen ine lekkao sea, uandaken tik ua bajion kulia aro kulinaba nanga. Ba maiba ka·e ja·man chakanirang donga ong·ode, bisongde ukode bilongen dal·e ra·jok. Uni gimin ukode unade bisongde kemaba bi·gen jinma, changsa ino train-rang minit 2 mangmangna late ong·oba, train company gimikan bamgope bisongde public-oni kema ka·aniko bi·jok. Kema bi·aniko dakaha, maina? Minit 2 late ong·ani gimin. Somoinade bisongde bilongen, bilongen, bilongen simsaka. Iara India-oni gitade bilongen name man·chan opposite ong·a, IST. Uko chingade skangode kal·akronga Indian Stretchable Time ineming, dake stretch ka·na man·aia je gita nanga. Indiba Japan-ode somoiko rakkina nanga. Bus-ni timing-rangba an·chingde 5 baji, 5:30 baji, 1 baji dake aganronga mo. 1 baji jolo ba, ia jologipaan dongja inode. 1 baji minit 2-o sokbagenode, sokbabebea. Na·a meeting-rangchina re·genchim ong·oba, manderangko gronggenchim ong·omangba, 5:30 baji jolrango ine aganani ong·ja. 5 baji minit 10, 5 baji minit 12 ine aganna nanga. Brigipa, number 4-ra convenience ba altua ba altuatani. Jekai pipe-oba chi gim·a, chi ka·sin, pangnan jokaia, salgimik walgimik jokaia, pipe-kosa on ka·na nangaia, inon chi ding·aba jokbaia. Maming dakeba tank-o chi dongjajokgiparang dongja, biade gimikan public works-oni sokbaenga. Light-ba maming saloba sija, anga ino bilsi baita ong·engjok, indiba changsaba light siako nikkuja. Changsaba shutdown-gipaba dongja, light-rang sigenok, current-rang dongjawagipaan rek dongja. Dokanrangba 24 hours kuligiparang donga, taxi-rangba 24 hours donga, train-rangde 12 baji, 12:30 dakarango stop ka·a, indiba uchi 5 bajirango a·bachengtaia. Uni gimin na·a jechi re·na sika, jeo dongna sika, maiko dakna sika, gimikkon 24 hours man·aia. Da·ode niskana India. Indiani manderangara bilongen open ong·a. Babo, hi rona re·babo, indake dakaba. Inode indake dakskaja. Ko ino Tokyo-ode manderang bilongen polite ong·a, an·tangtangni somoiko rakkia, an·tangtangni life-ko rakkia, bilongen private, an·tangtangni nokona okaman dongja. Gronggenchim ong·oba hai indakgipa restaurant-o, indakgipao, cafe-o gronggen dake dakesa, ba park-o gronggen dake dakesa, noktangtangonade okamrongja. Cha·anirangkoba miss ka·a, maina wok togipa an·chingni Turani wok-kode cha·mankuja. Ino jegita a·gilsak gimikni dakgipa wok toarangko be·en matchu toarangko man·oba, wok purarangko an·tangna song·e cha·genchim ong·omangba apsanja. An·chingni jinmana song·a gitade, uni gimin uandakgiparangko cha·aniko bilongen miss ka·a. Mingsa bostu Japan gimikon anga name man·kuja, nikaba nikkuja, brena sandioba bang·en nikja. Uara fresh jal·ik, jal·ik sagipakon man·ja. Ino man·gipa jal·ikrangde bang·eba saja, jal·ik sagipakon English. India-ode an·chingde bilongen English agana. English-kode an·chingde second language daken gimikan skibaia chonaoni. Japan-ode English agangiparang bang·e dongja. School-oba bang·e English aganja. Gimikan Japanese-chisa. Uni gimin bi·sarangba bang·e English man·ja. Gipin a·songni manderang inona re·bae kamrang ka·genchim ong·oba Japanese-chisa bang·bate ka·na nanga. Searangba, dokanrangoba, bosturangba gimikkon Japanese-chisa sea. Uni gimin Turaode, India-ode, an·chingde gimikkon English-chi seani gimin uko bilongen miss ka·a. Bang·a manderangan angko sing·atenga, Garo Hills-na ka·pakjama? Japan-ko namnikbatama, India-nako namnikbatama? Ia ge·gnioniko angko ge·sako choose ka·bo inode bilongen neng·a. Japan-koba namnika, aro dingtang dake namnika, aro uan gitan Garo Hills-naba dingtang ka·saani donga. Na·song sakantikon angni channel-ko nisoanina anga mitelna sika.